ei sulla mitään. Ei mulla on sitä, okei. Okay. On se itse Jackson. Tyrö, kauas käy. Tyrö, kun se on silmätellä. Oh, vuotta puteli pead. Mun vaadakki, mis korgi tätä ei muuta. Näitä. Täiesti punane on peal. Klaasili võru. Nii kuumaks läks või? Oota, ära näita otse peale. Klaasili ei puru nii kuumaks läks. Vaata see eest teie kauri. Sitakse jääle, tuli. Rommile. Täiesti puru või? Tõnu, kui kuumaks asi võis minna või? Aia. Paistab, kui see läks läks. Kui see telefoni sinna paned. Nagu nii sa ei kuule. Ma olen selle, et kui perse. Kustus ära. Mine perse. Vist kustus. Leik kustus ära, noh. Vittu mu telefonde. Näita mu telefonde. Mine perse. Oh, mida või? Oi, mine. Laseb teie mine vittu. Oota, ülevalt asjast oli välja peal. Ja seal, kus on põlema pannud, seal tuli. Tapsin, kus on pudelisse pannud. Kus sa täiesti putsi sõnud? Tule ära, Kaido, seal. Türa, need on need lollid. Läinudki põlema, vaa. Läheb. Kus on raks? Millegi toimub seal sest. Noh. Türa! Oi, pea! See kukkus peaga telefoni peale. Mine lähe. Mine lähe, vaa. Türa mööda. Magnus sai lase raiskuse. Oi, sai pihta. Alla pole. Oi, peaaegu. Ei, nüüd läks. Pihta. Oi, nüüd läks pihta. Rohke või tule. Jah, mida mina näitan. Kuret. Nelli prossa juba sai nii kõhku tõjaks ikka filmimine võtab ikka rängalt. Kus on roks, meed? Näita valgus. Midagi. Aja. Uuesti vaadata ei saa, mis nagu teisest vaatest toimub, et kuidas see on pinnud. Oota, ma vaatan telefoni, et kõik on kuhu see lendab. Sinna samma jäi telefon. Ma olen kivin käis. See oli hulle kui enne. Display on terve. Esialgu. Kohe mõras see viska.